Ekipa Forsa Konjunta Povu mutin sei koloka seguransa hodi asegura fatin ne'ebé peregrinu sira husi munisípiu mai destaka Dili. Komisaun deside tiha ona. Komisaun deside tiha ona katak fatin iha Hera, iha Kasnapar, no mós iha Tibar. Entaun komisaun deside ona fatin sira-ne'e, hanesan seguransa ka hanesan polísia tenke akompaña kedas ho desizaun sira ne'ebé mak iha, atu nune'e ita bele asegura kedas fatin sira-ne'e para ita-nia sarani sira bele halo movimentu ne'e bele ho seguru. Ho seguru. Wainhira sira mai fatin sira-ne'e, depois sira mobiliza malu ba fali iha Tasi Tolu, ne'e mós ita sei garante seguransa durante mobilizasaun. Kualkér ba ida ne'ebé de'it, ita polísia ho forsa tarefas ne'e prontu para bele asegura ba sarani sira ne'ebé mak halo movimentu ba mai iha loron selebrasaun misa. Sira destaka, sarani sira, peregrinu sira destaka fatin sira-ne'e hahú loron hira? Ne'e depois de komisaun mós deside, komisaun mós deside katak sá loron mak sira hotu-hotu konsentra iha fatin sira hanesan ohin ha'u temi. I sá oras maka, iha dia 10 ne'e, sá oras mak sira sai husi sira-nia fatin ba fali Tasi Tolu, ne'e depois mak komisaun mak sei